ma di hita saluhutna. Di tingki sadari on, di ari na uli, di ari na denggan on, songon na manambai parbinotoanta sian narasumber, gurunta, i ma Ompu Depen Sihaloho, songon i nang Ompu Siromora Sinabariba. Porlu dibotoonta aha do sabotulna adat ni napuran. Jadi tapaihutihut ma boha, aha do sabotulna adat ni napuran on. Tu dia do berlaku on. Jadi alani partingkian on hupasahat hami ma tu guru nami. Mauliate ma. Jadi mauliate ma. Ia ma angka amanami nang di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhojat tu Sinuleng. Porlu pasahaton nami di hita, ia adat Batak on, dangkal, sai adong do angka penyelesaian. Isarana didokkon ma adat ni napuran. Marmacam-macam adat ni napuran on, tu dia haloanna, tu dia hasahatanna. Alai sada sian adat ni napuran on, i ma nidokna padalan adat di jolo ni bangke. Padalan adat di jolo ni bangke. Ya. Padalan adat di jolo ni bangke. Boasa didokkon padalan adat di atas ni bangke? Alana sada keluarga na so martinasak dope na so mangadati. Nunga adong ianakhonna. Alai alani sesuatu hal, boi ma dohonon, madabu jarku na pongkon, ndang ida mata ida roha. Ndang boi pe dipatupa adat. Ro ma alogo na so hapunjungan dohot udan na so hasaongan. Marujung ngolu ma ina i. Tontu nuaeng singkop paboaonna do tu hulahulana, asa boi tuat, asa mardalan adat habatahon. Songon dia do baenon ni hasuhuton asa boi ro hulahulana? Manang songon i do pasombuon ni hulahula on, ndang diadopi itona na laho i manang boruna na laho i, ndang songon i tona ni ompunta sijolojolo tubu. Poda ni ompunta sijolojolo tubu, sai adong do angka jalan keluar. I ma na didokkon adat ni napuran, marsantabi. Songon dia carana? Dung marujung ngolu sada ina on, disuru ma utusan, boi parboruonna, boi dongan tubuna, mandapothon hulahula i. Tontu nuaeng sungkunon ni hulahula i ma, ise do hamu na ro on? Utusan on paboahon na masa. Alai tangkas do didokkon hulahula on, ndang boi dope adopan nami on, ala ndang adong dope dijalo hami adat na hombar di parmuli ni iboto nami. Alai alana roha na mangelek sian utusan on, mangantusi do hulahula on. Antong, ro ma hami. Paboa hamu mandigan pangarapoton. Dung dipaboa, ro do hulahula on. Jala mardalan tong raja on, mardalan acara pangarapoton on. Alana memang mate mangkar do, didok ma on mardalan na bolon. Manang mangido tangiang, ndang partangiangan da, unang sala. Mangido tangiang, ndang partangiangan, mangido tangiang. Molo di hata istilah adatna didokkon ma on mardalan na bolon. Denggan do mardalan. Alai andorang so mardalan, tangkas do didok hulahula on di hamu amangboru, jumolo ma jolo pasahat hamu parsantabianmuna tu hami. Ala ndang diboto hami, hape ibotonami on nunga patimbo paritmuna. Jala dengke dope didengke hami hutamuna on. Mangantusi jala diadopi hasuhuton i. Artina, di tingki na marhata raja i, disi do dipadalan. Ndang asing momen na dibaen, laos di mangajana i do. I do na sumanna, asa sude siparbinoto jala sude kebagian. Alai adong do sipata na patupahon. Andorang so pangarapoton i dipatupa jolo acara, i ma na padalan adat ni napuran on, baru ma mardalan. Na dia do dumenggan sian na dua on? Molo menurut hami, dumenggan do di tingki mangajana i. Andorang so dimulai pangarapoton i, manang na marhata raja i, andorang tangkas didokkon hulahula on, na so hea dope didengke nasida huta ni parboruonna, dung hape itona gabe patimbo parit ni paranak i. Nah, tarsongon i ma adat ni napuran on, mardalan denggan. Na maksud dison, na porlu sidokkononta, dison ma didokkon situatua, aek godang, aek laos, dos ni roha, sibaen na saut. Ndang adong hape na mangalo sian dos ni roha. I ma sada sian makna ni adat ni napuran i. Molo adong dope angka rujiruji ni paradaton na so taulahon, laos di tingki i ma diulahon. I ma nidokna adat di jolo ni bangke. Tarsongon i ma panorangion na boi dibaen hami taringot adat ni napuran on, tu dia do halauan ni on. Sada sian adat ni napuran on, i ma nangkiningan i on, naung dipatorang hami on, mangadati manang padalan adat di jolo ni bangke, asa boi singkop adat di na partuat ni ina na parjolo monding i. Tarsongon i ma ra, ate tung adong na hurang tangkas manang na manungkun partingkian on dipasahat hami tu hamu. Amanguda sian Partano Tinggi. Na manungkun ma au, patimbo, patimbo parik, aha do artina on? Patimbo parik ni amangboru nami. Ni amangboru nami. Ya. Kan urusanmu, Amanguda. Patimbo parik artina nunga gabe paniaran ni parboruon ma. Lapatanna nunga gabe paniaran ni nasida manang gabe paniaran ni marga ni paramangboruon i do i, holan istilah do i. Hiasan do i. Paduahon, molo dung sahat adat napuran on, nunga sahat on seterusna? Daong. Adat ni napuran i seketika i do i, asa boi do nasida padalanhon angka adat na hombar tu i ma situasional do i. Mauliate. Gabe jala. Adong dope? Amanguda sian Parkarang Tengah. Mauliate. Paduahon. Artinya kan, molo dipadalan songon i napuran, manang so sah adat i, i ma molo parujung ni ngolu ni amanta ma jo dokkon. Molo marujung ngolu muse inanta on, tong do padalanonna on muse on? Inanta i do na nangkin marujung ngolu. Olo. Nah, molo marujung ngolu muse amanta on. Olo. Ya. Jadi on ma nian sasintongna. Molo nunga songon i ndang na berarti sae manang lunas utangna. Utang adat dan i do, holan seketika i do i. Alai kan pangidoan di tingki hata ni hulahula i kan martangiang do tu Debata marhitehite pasu. Nian ndang tarjalo hami nian, ndang ingkon songon on nian jaloonnami nian adat sian hamu amangborunami. Alai na tabe songon i. Idokkon hami, idokkon ma pasupasuna, ndang i do. Balintang ma pagabe, tumbu talu sitoruan, arimu pagabe, molo tongka ma marsipaolooloan, pinantik ma hujur. Jadi mardongan pasu gabe do sude hatana on. Alai i kan pangidoan ni hulahula on tu Debata, na manongtong angka Debata. Tong do ndang margeser manang na denggan ekonomina. Alai mate ma muse amanta on. Asa boi angka hulahulana dohot tulangna tetap mardalan adat ni napuran. Tetap mardalan adat ni napuran. Alana holan sahat i do i. Ndang na berarti dung dipadalan adat ni napuran i naung sae adatna. Ndang, hanya seketika i do i. I do sidokkon adat ni napuran. Ida, ita mauliate. Ida? Mauliate, Bapak. Uda sian Salembaran, dao-dao sian Salembaran on de. Mauliate, gabe jala horas. Mauliate ma di hata ni amangku, pas manang sendok ni rahku. Molo nunga sahat napuran parsantabian tu hulahula, molo monding sada ina, dijou do dison tulang ni amanta i, masuk do dison napuran parsantabian. Ya, terus sekaligus. Sekaligus masuk. Annon muse dung marujung ma ama i, tontu tu tulangna nama napuran parsantabian. Alai molo tu hulahulana, songon dia muse? Iya. Mauliate. Mauliate ma. Sasintongna molo parsantabian, ingkon ris do sude. Alai na pokok molo hulahula, molo ina i do na laho, na paling pokok antong disi na paling utama na niambangan hulahula i. Angka na asing i tong na dipasahat batu ni lumban. Alai molo ama i do laho, berarti tulang on ma na gabe na niambangan. Molo adong pe hulahula, tong do pasahaton batu ni lumban. Alana pangiring do on. Ndang tong mungkin holan mamereng-mereng nasida kan i do nuaeng. Jadi muse denggan di mangajana i ma dumenggan dipasahat. Asa tadap songon i dahat tu balanga. Songon i ma ra amang uda ate. Adong dope? Amang uda parmawar. Oh iya, amang uda par Kotabumi, dao-dao sian Kotabumi on. Terus tunggu. Mauliate ma boru, sarupa ma. Oh iya. Iya. Amang uda sian Bojong Nangka. Amanta. Mangkaningan patorang amang tua. Dipasaut nasida dope, ndang adong dope adat na gok. Martinasak na so martinasak. Tiba-tiba monding inanta i. Nangkin nunga dipatorang amang tua adat ni napuran. Boha do olo marsogot haduan dung magodang, kan mangido tangiang mandalan ni on nuaeng kan. Huhut padalan adat di atas napuran. Boha do molo mangoli muse amanta on? Mangoli ma muse umpamana anakna, boha do tu horong ni hulahula na parjolo on? Ya. Artina dung mabalu alai mangoli ma muse. Mangoli muse. Ya. Ba, beha, boi do mangoda. Boi do, boi do. Boi do ra mangadati. Boi do mangadati na mabalu da. Boi do mangadati na mabalu da. Iya. Jadi songon on, sipata adat on kan fleksibel do. Hita kan diskusi do na ate. Iya. Ate boha hurang pas. asa tapadenggan. Holan mangalului titik temuna do, di dia do na paling logika taulahon. Contohna, i do. Guru i nangkiningan molo dung mabalu sada ina, sada ina, alai ndang mangadati dope. Alai dibaen ma adat ni napuran. Jadi, sai marpingkir au nangkiningan. Molo nunga dibaen batu ni napuran, molo mate amanta i, tong do baenon songon i, kan pertanyaan do tong, kan i do. Jadi, molo songon pandapot sian au, molo nunga mate inanta i, ndang adong be lanjutan ni adat be haduan. Ingkon sae nama adat ni napuran i, nga selesai adatna. Alana ndang adong be naeng baen gararonna, nga mate inanta i. I do sai didokkon, molo mambaen adat ni napuran, langsung ma ibaen, dipasahat ma suhi ni ampang na opat. Pada saat i. Olo, pada saat i. Dipasahat ma suhi ni ampang na opat na laho manggarar adatna, asa terklop, selesai. Ndang adong be tu adat parpudi be. Ala nga mate inanta i. Molo i dohononta do misalna untuk sementara do ningon. Molo adong pe hepengna, boha be na mangadati, so adong be inanta i. I do pertanyaanna kan. Molo so olo mate tu anggina, kan i do persoalanna nuaeng. Kan nga sae be, nga titik be kan, ndang adong koma be kan. Lak sadia pe hepeng ni amanta i, ndang na laho boi be mangadati, nga laho inanta i. I do sai didokkon langsung ma dilean suhi ni ampang na opat. Igoki adatna di pada saat i. I do. Selesai. Selesai, ndang adong be. Resmi ma. Sude ma ilean, ilean upa tulang, ilean tu amanguda na marhahamaranggi, sude ma, i ma na suhi ni ampang na opat, lengkap ma baen i. Jadi, boi ma muse manguduti, mangoli ma. Nah. Anakna. Ai, nga ilean be suhi ni ampang na opat. Oh, nga mardalan sude si suhi ni ampang na opat. I do molo ahaku da, molo pendapatku da. Bisa masuk akal. Tarsongon i ma kira-kira. Iya, pasti. Jadi, memang nga hea binereng songon i, mangadati di atas bangke, langsung dua mangadati, sekaligus mangadati di atas bangke. Alana ndang adong be amanta i, ndang adong be inanta i be, ndang adong be. Langsung isi mangadati helana dohot anakna. Ndang i do, nga hea binereng songon i. Jadi toho ma tutu i, asa unang gantung tu kemudian di ari, tu angka pinomparna on. Ai boha pe angka suhi ampang na opat on, ndang adong boi menuntut i, alana situasi nga songon i. Nian, pasidingon do nian adat na songon on, alai molo nunga ro au. Jadi taringot sungkun-sungkun ni amanta amanguda Parbonang, nga tarusi bera. Boi mangoli, alana nga selesaihon dison. Selesai. Berarti adat ni napuran i non, molo boi tong langsung ma dilengkapi sahat tu suhi ampang na opat. Jadi, on nyataan. Abang, dari, adong abang. Ndang dibaen, ndang diae dope on gabe boru Pardede, boru Jawa do. Alai pada saat di jolo ni bangke, di jolo ni bangke i kan, on nama abang on terakhir, anggo angkang i nga parjolo kan, jadi boasa gabe boi disangkut halak i boru Pardede. Nunga sah do ulaon ni on. Nunga sah do molo sisongon i nga disangkut halak i, nion parumaen on gabe boru Pardede. Dirajahon gabe boru, dipaboruhon gabe boru Pardede. Olo. Ia tong boi sah. Alana situasi na songon i nang i do. Iya. Boi disi, alai jolo dipatupa ma adat, andorang so tu mangajana. Tujuanna disi, dibaen i do gabe boru Pardede, asa boi do ro hulahulana. Iya, iya. Sarupa do dohot nion, parjamuan hian. Jadi do i jolo ni bangke, ison bangke ni amangborunta i, i jolo do mangadati i, ima beretta si nomor dua i. Ia, ima gabe boru Haloho, ia i hami boru Haloho, baru ma mardalan, ro ma hulahula Haloho, hulahula na manjae di acara marsogot na i. Oke, jadi ia ma on i. Jadi, ndang na boi lanjuthononna be ibaratna. Mambaen adatna ma. Ndang na boi lanjuthononna, ndang pola baenonna be songon i, nga sah be, nga na boru Pardede. Dohonna ma hulahulana. Nga sah be. Molo dalam situasional songon i do, tor dipagogohon pamarjahon so boi. Ro hulahulana pada saat i boi do holan patujolona do i. Alai molo mangadati ma na haduan resmi ma diain. I do tong, holan patujolo do i, naung boru Simarmata ma i misalna, gabe boru Simarmata, alai ibaen ma napuranna. I do tong, pada saat i holan patujolona do i. Jadi boi do mangadati naung mabalu? Boha ma i donganna mangadati. Boi do mula. Alana menyangkut adat tu anakkon. Ya, hubereng mangadati na. Mana idokkon angka di jolo bangke i, ya. Tetap do. Sulang salong pahophon nama. Jadi sulang salong pahophon. Iya, boi do mangadati. Alai ndang na, alana ndang be amanta on ibereng kelangsungan ni on nama angka pinomparna. Pinomparna on, betul. Boi do mangadati naung mabalu. Songon na rindang ma. Ndang rindang ni inanta on, na mangoli muse kan. Ndang i. Sesungguhna nangkin na mabalu. Olo, mabalu, mangoli muse. Mangadati. Songon on do nangkin, kan nangkin i patorang amanta on, nangkin kan monding ma inanta i. Kan i do, ndang mangadati do i pada saat di ngoluna. Jadi di batu ni napuran ma pada saat di adong bangke disi, dibaen si ma, baen adat. Betul. Na sungkun-sungkun antong, nangkin na sungkun. Boi do muse mangadati amanta on, pasahathon adat muse tu hulahulana on, kan mamereng adat, angka ianakhonna tu inanta i. Nah, i ma nangkin alus ni parsalembaran nangkin i, ba sulang-sulang pahompu. Ya, itu wajar. Untuk kelanjutan ni angka pinomparna on. Alai tergantung hulahula i. Olo do manjalo. Olo do manjalo manang daong. Olo tong kan. Alapatanna unang talu manjalo nasida alai mangkilala hulahula i. Nga, naung dos ma i lapatanna, adong na mandokkon, nga adinggan be. Nunga dia tanggung jawab nami do angka bere on. Unang pola pikirhon hamu i, alana i denggan ni laguna dang i do, tergantung. Iya. Oke. I do. Jadi, mau songon i dok ni amang uda on dok, molo tor dilengkapi di sisi ampang na opat, baik, molo olo hulahula i. Alai molo ro hulahula i, daong. Ingkon ro do hamu mangadati. Unang antong i jolo ni bangke on, inda. Ai songon dia do mangadati ala ito na, angka bere nami on, molo inda. Kan i do nuaeng, alai molo boi do nangkiningan i asa tor sae selesai sude persoalan angka na menyangkut adat, antor taelek ma, ditambai ma saotik nai nian batu ni demban i, asa mardalan sahat tu suhi ampang na opat. Jala i do na masa na hea di huta nami an. Atau sekali dua mangadati. Alana helana ndang mangadati dope, anakna pe ndang mangadati dope. Atau rap sahali mangadati dua. Jadi bagasan sajam, 2 jam, dua adat. Nah, mardalan. Kan? Alai sipasintaon do songon i. Daong, sipasidingon do alai. Naung managam do halak on, ndang adong be amanta i dohot inanta i. Tu ise be hami laho manggarar adat nami. I do dasar ni nasida. Ya udah, sude ma dulu. Alai molo sian hasuhuton i, hasuhuton i ma na monding i, adong do na all out, keluar. Tarsongon i ma ra, inna waktu, adong dope, sekitar. Adong sungkun-sungkun. Atau adong so, ndang pola ganjang panorangan ni on, na holan diskusi na i do, ndang godang nangkiningan i. Iya. Nah, au pe di luar dugaanku do songon i jangkauanmuna las roha. Asa apa pe, du, ikaji hamu ate, ndang taralo hamu. Ba, dalam do, dalam do, molo ulasan i. Molo diulas. Jadi, ya. Jadi tarsongon i ma ra inna roha ate, panorangion na boi dipasahat hami. Mauliate ma di sesi na mangihut annon, boi ma tataringoti muse, i ma panorangion taringot adat ni napuran di angka bagian-bagian na asing. Mauliate ma di hita saluhutna, marhite panorangion di borngin on, asa anggiat boi gabe bohal di hita di angka mangadopi angka ulaon na naeng masa, na naeng masa do da. Na naeng masa haduan, tarlobi di pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan ate. Antong, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk. Horas ma di hita. Horas. Horas.